Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. iKaizer Chiefs yenze utshintsho ke kule game ke baphulaphula njengoba bedlala neqela leRichards Bay. Niyakhumbula into yokubana ke kwakukho uSibongiseni Mthethwa ekuqaleni edlala phaa noMabuye kunye noNdlovu. Ngoku iKaizer Chiefs ayimsebenzisanga phaa uSibongiseni Mthethwa, ifake phaa uMduduzi Shabalala, yaze yatshintshula ngelihle phili yafaka phaa uMfundo Vilakazi. iKaizer Chiefs ke baphulaphula ke ndiqiniseka into yokubana ke abafana abadala bahlasela phaa ngoPulemodi kunye ke noBatman kunye noMfundo Vilakazi. Besisajongile ke baphulaphula into yokubana ke le combination izayithatha iKaizer Chiefs ke ibeke kwesi siqingatha sokuqala. Into eyenzekayo ke thina ngendlela esibona ngayo kumanzi kwelabala futhi ke kuyanetha elabala alikho kwimeko ezeright incakasana, ngoba into eyenzekayo ibhola le ayihambi kakuhle xa ngumuntu okwazi uqwalasela. Yiyo loo nto ke ngeke sikwazi ukubakhwaza kakhulu xa besenza amaphutha ayenzeka, siyawabona manintsi futhi ayenzeka. Ukuqala phaa ugoalkeeper eKaizer Chiefs uBrandon Peterson, ndiqinisele iphutha lesithathu elelenza ngoku. Okokuqala le season umfana omdala andazi kwenzeka ntoni phaa kuye, ngoba la bhola leya bekumele abantu uvulwa ithatha wayiphindisela kwela cala langaseleft, bekumele akayiqhubelanga ngasezipalini la bhola uBrandon Peterson. Okokuqala ispeed akanaso, bekumele la bhola umfana omdala uyibethe uthe inikwa wabeqhubeleke esehla abe kude nepali, kwenza into okubana ke noba kwenzeka ntoni kungabi yongozi engabenza babe ke iyalida iRichards Bay. Kodwa ke walenza ke iphutha yaskora ke Richards Bay yabeka iyalida. iKaizer Chiefs xa uthi uqwalasela ke mphulaphula phaa idefender kwangeza center backs bisebenza phaa kuMamelodi Sundowns. Andiyazi uPulemodi uzawuphinda aqhubeleke esenza oba bunzima besebenza edlala ngathi uyi-left back alidlale lonke lacala. Andiyazi uba kuzoqhubeka ntoni, kodwa ke uFernando da Cruz sinethemba lokubana kuza kuyitshintsha yonke ke laa nto, ngoba izongasebenzi ibe-game plan ke ye-Sundowns leya, not into yokubana aqhubeleke kwiimetshi zonke esebenzisa esa style sokudlala. Asizukumsandawo kwezinye games. Igame negame mayibe nendlela iplanela ngayo. Lena igame idinga be-open, avule umdlalo, a-atheke nje kube kanye, ayinabuzaza bungako, ayinabunzima ngakuye. Ndifuna ke baphulaphula ke nike nitsho nanto yokubana nina niphawula phi, yeyiphi into eniyibonayo ngathi ke ingayingxaki apha ekutshintsheni kwakhe ischeme seSundowns okanye ke apha ke kule metshi. Kodwa ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.